Lieber Barnes, kann es sein, dass ich aus Ihrem letzten Brief so etwas wie Zorn herausgelesen habe? Es wird wohl an der Gehirnerschütterung liegen, die Ihnen wahrscheinlich noch immer den Schädel brummen lässt. Einer meiner Männer, Unteroffizier Frost, hatte nach einer ähnlichen Verletzung immer mit ständiger Migräne und übler Laune zu kämpfen. Ob er sich voll und ganz erholt hat, weiß ich nicht, denn er wurde ausgemustert und nach Hause geschickt. Ich weiß lediglich, dass er nun seine Zeit als Kuhhirte auf irgendeiner Farm verbringt. Aber Sie sind ja ein so zäher Bursche, mein lieber Barnes. Sie werden die zurückgebliebenen Symptome sicherlich bald wieder los. Etwas anderes. Ich freue mich, Ihnen mitteilen zu können, dass es mir wieder gelungen ist, den ominösen Oberst Hans von Gröbel zu fassen. Dieses Mal hatte ich die Gelegenheit, mich etwas mit ihm zu unterhalten. Ich muss gestehen, der Mann hat mich beeindruckt. Wenn alle deutschen Soldaten wären wie er, hätten sie uns bereits in der Normandie ins Meer gefegt. Ihr aufrichtigster Freund, Oberstleutnant Jeffrey S. Wilson, Offizier der Armee der Vereinigten Staaten von Amerika. 6. Januar 1945. Okay, Freunde, zurück an der Front. Pass auf, wie schaut denn aus? Meine Armee is voll, gell? 25, mehr geht nicht. Allerdings kannt ich meine Sherman ersetzen. Schaden 65, gell? Dann nimm ich halt den Firefly. Zwoimol. Pass auf. Geht jo. Ja gut, ab geht's. Deutsche Panzer. Da vorne. Ziehen Sie sich in den Wald zurück. Von da aus können Sie die Panzer aufs Korn nehmen. Ich bleibe mit dem Slugger hier und befehlige die Artillerie. Aber Herr Oberstleutnant! Machen Sie endlich, was ich Ihnen gesagt habe. Das ist ein Befehl. In den Wald! Okay, Leit, wie schaut denn aus? Wehren Sie den Angriff der Deutschen ab. Pass auf, mein Ziel is da vorne, gell? Ja, der Depp sitzt da drin. Oh, scheiße, schön. Ein Tiger. What's the objective, Commander? Ein Panzer, antreten. Orders? Okay. What's the objective, Commander? Vehicle reporting. Vehicle reporting. Etwas Eile ist geboten. Pardon? Warte mal. What's the order? Ich hab die 3. Okay. Meine Priest hat die 4. Ja, Männer, seid da. What's next? Pass auf, Feuer frei. Draufhalten. What happened? Wie schaut denn aus mit meinen Sniper? What's your orders, Commander? I see you. You don't see me. Let's get a little bit closer. Auf die 5, sagt das. War das alles? Ja gut, den haben sie schon pulverisiert. Aber, kurz mit der Führer. Ich glaub, der kann noch ein bissel Unterstützung brauchen. Der gute Mo. Und so. We'll get you. I'm looking for a new hideout. Also, das war schon schön. War nicht mehr. Und jetzt muss ich einen Gegenangriff starten. Das Waldgebiet im Osten. We're under fire! Was sagt er? And you thought you were safe. Ladies, haut's weg. We need an order soon. Okay. Eini do. Do drin is e Biss aufkomm. Sniper at your service. Aber des war's, oder? Erst emol. Ja, do. Do irgendwas. Ja, wart emol. Do mer erst mol so Dinge. Okay. Ja, pass auf. We're on the move. Die hammer, gell? What happened? Okay, let's move. Der Sanitäter, der bleibt do drin. What's up? Medical supply at your service. Aber What's your order? Meine Bazookaschützen. Move on, comrades. What's your order? Okay, hast du doch. Move! Medical supply at your service. Waiting for orders. Yo. Meine Bazookaschützen auf die 6. Go! Und der Rest von den Kasperlverein auf die 7. What happened? Nicht das. Dann passt es wieder. Okay, let's move. Ja, und die do krieg ich net, gell? Ja, pass auf, ein Aufklärer. Den kannt ich glei emol. Ja, gesagt, do hinten. Aber sie kannt natürlich aa von do kommen. Schau mi noch. Meistens schot's nie, gell? Ja, was haben sie denn do schon? Hier, in die Basis. And you thought you were safe. Ja, Mann. Lummel se mal weg. Aha, do stehen noch. Als hätt ich's gerochen. Sniper at your service. Ja, Sniper, wie schaut's denn aus? Sind die schon fort? Surprise! Ja, gut. I can watch him from over there. Wo sagt er? Ach so. Gottes Willen, schau, das so. Hat das zerbröselt? Nicht wieder. Die mein ich jetzt nicht. Weiter zu schee gewesen. Ja, pass auf, die Basis gehört mir, gell? Dann werd ich mal. Scheiße, welche Richtung? I'm looking for a new hideout. On we go. Pass mir auf. Bazookaschützen. What happened? Here we go again. Move on, comrades. Da kommen die Herren Sniper daher marschiert. Sniper at your service. Sie kriegen in der Gegend rum. Ja, pass auf, wie schaut denn aus mit der Reichweite? Pardon? Go! Let's get a little bit closer. Ich schau mich noch, gell? Schaut denn hier. I'm looking for a new hideout. I can watch him from over there. Ja, jetzt hoff ich doch, die haben keine Artillerie hinten. Nicht, dass wir nicht auf sie schießen. They won't spot me there. Let's get a little bit closer. I can watch him from over there. Ja, Mann, wo ist er denn? I can watch him from over there. Der Todeskandidat. Gottes Willen. I can watch him from over there. Wahnsinniger. What's up? Oh, Freunde, in Deckung. You found me. I'm looking for a new hideout. Da kimmt er. Fire at will! Wart einmal. Move on, comrades. Ach so, schüchtern. Wie meistens. Move it! Oh, und jetzt schleicht er sich wieder. Vehicle reporting. Start the motor. I'm looking for a new hideout. Da is er mir leider net in die Falle gegangen. I can watch him from over there. Aber wir probieren nochmal. They won't spot me there. Confirmed. Okay, let's move. Move it! I see you. You don't see me. I can watch him from over there. Hallihallo, bin schon wieder da. They won't spot me there. Yes? Wart einmal. Jetzt dreht er mir grad die Buckel zu. Oh, you found me. What's your order? Now they got their sights on us. Oh! Now they got their sights on us. We lost blood. Und schießwütig is er. Aber da geht ihm gleich. Jawohl. Go! Sniper at your service. Sniper at your service. Sniper, wieder da. Die können den restlichen Dreck wegräumen. I can watch him from over there. I'll help you. Yes? Einer tot? Nicht, oder? Gerade Fleischwunden. I see you. You don't see me. I can watch him from over there. Let's get a little bit closer. Ja, sag einmal. Let's get mal wieder synchron a little bit closer. They won't spot me there. I'm looking for a new hideout. I'm looking for a new hideout. I can watch him from over there. Gottes Willen. They won't spot me there. Yes, sir. Start the motor. That's a go. Aber die kriegen wir klar, gell? Pass auf. Target adjusted. Bumsen mer raus da. Aus dem Loch. Okay. Du, wart einmal. Wie schaut's aus mit dem Mörser? Pardon? What's your order? Here we go! Die Herren Mörser. Charge! Treffen die da. What's the objective, Commander? Waiting for orders. Waiting for orders. Yes. Ja, Buam, draufhalten. Ja, Mann. Die sind bestimmt freiwillig ausgezogen. I can watch him from over there. Here we go! So, how are we getting on? Was haben wir hier da, hä? What happened? Er kennt einmal. Who's injured? Ein Pflaster vertragen. Oh, you found me. They won't spot me there. And you thought you were safe. Oh Gott, je. I'm looking for a new hideout. Natürlich. Wer sonst? They won't spot me there. You'll be surprised. Let's get a little bit closer. Aber leider verstorben. Let's get a little bit closer. Destroy them all! I see you. You don't see me. I see you. You don't see me. Okay, Leit. Die hammer pulverisiert. What happened? What happened? Hold on, just a little longer. I need a new order. Let's start. Start the engine. Waiting for orders. What's next?